telespektatris, bonzour. Bienveni lor Radio Top AM. Nou broadcast gramatin ek tanto, savedir AM ek PM. Nou broadcast lor tou bann zonn de AM. San pli tarde, nou pou al get enn tipe nouvel di tan, nouvel di siklonn lor nou lil, avek nou kamarad Asok, ki la, li live and direct avek le siklonn. Asok, ou pe tann nou? Ou live lor Radio Top AM la. Wi, misie Kevin, kouma ou'nn dir, mo an direk e live avek le siklonn an se moman. Mo pou koumans mo intervansion par dir ki pena okenn klas zordi partou dan lil. Ki ete? Pena siklonn? Non, non, se lekol ki mo pe rod dir. Ah, nou kamarad pe rod dir nou ki pena klas dan lekol. Me Asok, donn nou nouvel di tan. Wi, misie Kevin, alor, nou ena enn siklonn grad 2, enn siklonn grad 2 lor Moris. Grad 2? Ou pe rod dir siklonn klas 2? Me avek 9 Years Schooling, nou nepli dir Form 1, Form 2, me grad 1, grad 2 dan bann klas aster. Ah, Asok, 9 Years Schooling pa aplike dan siklonn sa. Pou siklonn, nou touzour dir siklonn klas 2. Wi, alor, mo ti pe dir zot ki nou ena enn siklonn warning klas 2 lor Moris, enn siklonn warning klas 2 lor Moris. A 18 er se matin. Asok, 6 er. Ah wi, a 6 er se matin, siklonn Berbageta. Asok, se Berguitta ki siklonn la apele, pa Berbageta. Pa dipin diber baget sa. Ah wi, sa siklonn la ti oriante. Asok, konsantre. Siklonn la, li ti konsantre. Ah wi, se sa, se sa. Konsantre a latitid 20 degre Celsius. 20 degre, Asok, 20 degre, pa 20 degre Celsius, pa so tanperatir, so pozision ki nou ti pe rode. Bon, pa fer nanye, les so pozision, Asok. Donn nou enn tipe lezot linformasion. Wi, wi. Nou pe mintenir enn warning siklonn klas 2, nou pe mintenir enn warning siklonn klas 2 lor Moris. Mintenir? E Asok, pa aster la ki fek introdwir klas 2? Pa premie biltin sa? E wi, misie Kevin, se nou premie rezilta de siklonn. Biltin ki dir, Asok, pa rezilta, pa lekol isi. Wi, se sa. E alor, siklonn la inn intansifie pandan lanwit, li'nn sorti depi enn bas presion, savedir enn antisiklonn ki'nn intansifie pou vinn enn siklonn tropik. Asok, tropikal, pa tropik. Pa pistas tropik sa. Wi, se sa. E mintnan, li pe bouz dan enn direksion nord-sid-nord, e lor sa trazektwar la, li pe deplas an direksion lwes-es. Ah, ok. Me Asok, eski ou kapav donn nou enn tipe plis detay? Ki sa reprezante kan sa siklonn lor sa trazektwar la? Evidaman, li pe vinn direk, drwat lor Moris, e si li kontigne lor sa trazektwar la, li pou pas tre, tre pre de Moris. Me Asok, si li pe vinn direk lor nou, li bizin vinn lor nou. Kouma li kapav pas pre ar nou? Biensir, li enn danze potansiel pou lil Moris. Me Asok, dir nou, apartir kiler lor Moris ou panse nou kapav koumans resanti bann kondision siklonik? Be, mo panse apartir midi seswar, li pou tom lor nou. Tom lor nou? Biensir, so lapli ki pou tom lor nou. E Asok, ki konsey ou ena pou donn nou dan ka enn move tan a Moris? Evidaman, wi, evidaman. Pou ena enn alert pli toransiel pandan le siklonn e le piblik e konseye de koupe tou bann pie e retir tou lantern depi lao zot lakaz. Asok, nepli servi lantenn televizion aster la. Le piblik morisien pe servi MyT, nepli bizin tir lantenn. Ah wi, mo tien a fer sortir. Resortir, Asok, resortir. Se sa, se sa. Ki pou ena de gros vag dan le rivier e bann rivier pou bien demonte. Me par kont, lamer pou extra deborde, il faut pas s'aventurer dan lamer. Sirtou bann peser, kot zot ti pe lapes pwason avan, ena enn posibilite ki pwason ki pou lapes zot. Ayo, Asok, ou pe dir tou lekontrer. Bon, pa fer nanye. Mo espere ki le piblik inn konpran, larivier pou deborde, lamer pou demonte. Ek, Asok, kontigne dir nou lor bann ti prekosion ki piblik bizin pran pou siklonn. Me sinon, mo ena enn ti konsey pou lepiblik. Premierman, pran tou bann bouzi neseser. Prekosion neseser. Epi? Dezieman, bann madam, fode pa met linz. Oh, yo, Ashok, ki ou pe dir la? Ah, non, non. Seki mo pe rod dir, se ke bann madam, fode pa met linz sek deor, linz kapav anvole akoz divan tre, tre for. Konsernan bann misie, zot bizin met zot tors bien sarze, atansion, pena charge kan madam pe bizin tors leswar. Me sinon, konsernan bann personn ki pe res dan bann lakaz tol, finn ariv ler pou tir tou bann tol, atansion, bann tol la anvole al kot vwazin, koz enn ta problem. Finalman, avek boukou de pli, ou remarke atraver lil partou, pa zis terin ki'nn glise, se mo lalang osi ki'nn glise parfwa, e mo espere, malgre letan sonb, mo mesaz inn pas tre bien e kler. Mersi, orevwar. Mersi, Misie Ashok. Vwala, nou ti live and direct avek le siklonn. Misie Ashok finn donn nou kelke bann sif. Si nou servi sa bann sif la, nou fer enn ti kalkilasion. Nou trouve ke siklonn la pou tap kont nou zordi aswar. Pa bizin zot kas zot latet, reste branse sur les ondes de Radio Top AM. E bann la fer mwa sign ke ena enn ti kominike pou fer de CEB. CEB pe dir lakoz ena bann van for, bann kolonn pe tonbe, akoz sa zot pe fer koup kouran. Me seki mo anvi dir zot, se ke mem si kouran pe koupe, les zot radio on e les zot televizion on, zot kontigne gagn zot bann nouvel ditan. Si zot kontan mo chaîne e zot anvi gagn plis nouvel ditan, pa bliye subscribe a mo channel, koumsa prosin biletin ki nou tire, probableman an angle ou an franse, zot pou resevwar. Till then, take care, bye bye.